Дихъе цо номер кӀалъан бачӀана ва дица гьесие жавабги кьуна, валлагьиги, дида гьев лъалевги вукӀинчӀо. Гьесги абуна: «Ле, шейх, дун ургъалида ккун вуго, унтунги вуго, васвасги буго, жундуцаги ккун вуго, налъиги ккун буго. Гьанже пикру гьабе, гьал киналго балагьал цохӀо черхалъулъ данделъунги руго». Ва дицаги тӀадчӀей гьабуна «Астагъфируллагь» абиялда, ва ФатихӀаялдаги дица тӀадчӀей гьабуна. Ва дир мацӀги букӀана кидаго «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абулеб. Валлагьи, дунги сахлъана ва дир налъиги бецӀана. Валлагьи, я шейх, «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абураб рагӀиялдаса гӀемераб жоги дица абулеб букӀинчӀо. Гьелъул магӀнаги дида лъалеб букӀана ва гьелъул пикруги гьабулеб букӀана. Цо-цояз абула: «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь», гьелъул магӀнаги лъачӀого. Ва гъав вачарилъ лъил кодоб бугеб, къуват лъил кодоб бугеб? Лъиде нилъ руссунел, захӀмалъиязул кӀулал лъихъа ругел, гьесул нуцӀиялда кӀутӀараб мехалъ лъица рагьулеб, рагӀулевги бихьулевги щив, хан щив?